gedung pemadam kebakaran. Ini bale. Ini di sana. Akho zi manö, oi, labaloi wa. Ya, moto si dane dulu. Iya. Iya, sedang disiram itu di belakang. Lalu Mustafa ina. Lölala saya mito galita ba Mustafa. Beraila. Mito galita saya, mito galita saya. Apalagi naik, sempat dikeluarin barangnya katanya. Sempat, yang sedikit yang kayak gitu sempat. Bahaya rasanya. Bahaya dah ini. Ini kereta Bapak, jangan di sini, Pak. Kereta Bapak. Iya, iya. Panas.